Do Allah xarim fay sunayen xempa ɲa Usaid. Man to waxi As'ad bun Zarara kalle. Wallahi. A ɲa ser fana be gero xir kati silamaxun dinanga. Na Allah bana bot kolo taru Mus'ab bun Umair. Wacca fagare gi kama ɲi sakata. Aljannan kano wa xore ngana kam foto no ɲiɲan tokki mi Allah dungen kam. Silamini jama. Forgano do lansarganko jama. O juma fana ɲa fay ke o geri me kefme Allah fare misiden no tigane do kisiyenga kamma. Tigane do kisiyenga kamma. Yere. Medina noxonŋa. Allah farenŋa a warni a wo wajunu jumanŋa junde. Allah fare tiganen do kisiyenga kamma a ti. Tiganen do kisiyenga kamma. Kendangi falle jama. Hanan kandandi hakkane gilli golli surunŋa. Hana tu nanti sere su anti kisini gilli kallenŋa. Kembere annan nagana fonin toxo dono nagana gantaxi kammanŋa. Sage ken palle ya annari an kaman jomme naxa ana ɲa xandi ndananti dononŋa, safan dananti dononŋa, an kaman na tandanŋa. Yalama xay fare meranŋa ba. Yalama makinindanŋa gillin xerinŋa angere kubeni kanda ni foso a ɲimmi yonkinŋa. Sage ken palle sereni i kara nogen fay, anna kara ten fay, anta fofos walla. Sage ken palle ani tani ŋure fay, anta fofos walla gantaɲa jahannabi yimbe. Hara hadu kisi bakke jahannabi yimbe ŋa hara ganaɲa temer kette laɲera haga kinni sadaga. I begem temer kette kitanga sadaga na anna digan sirenko. Bere digan cirenŋa i wu dumpillono katti baraju 10. Ina dumpillo katti komo ɲeri dampunde. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kisiyenŋan kam Ubada remme. Ubay remme anu doma. An safeni nda kundwa o ga siki follaqe. Man antitini nallo. Ye, lo. Saad gacce mangoro bismillah ndenga. Mane, ɲasi ma hadin tun kan ɲi kun kufune ɲa gomunde ɲi me mene. Kudo hagaro ni ɲi me nga ɲana hama tun kan ɲi ko. O ɲi kenya. Yo, man sigi wacca hagera hay falle koyinga. Ayo, o mo falle koyinga. O sugule ta Allah fare liye ɲa. Aro goro silamaxunga. Ken banani, kefin gadi o wa forgano beni geri, o gi hajuni deberni danga, idi yakku, adi rommo. Nkune ta Allah, o sugulanten ni kiya, o lant fotan deberni. Saad. Manna, anke Allah ɲaganti kebe garniya. A leftin ma Ubay remme. Manna ɲaxente kubeni gi giri Makka i giri forogo yere wacci yan fungo haya. I faga sanki debe no i saga Yathrib yaxaru ɲaxene. Ay, debe ke toxo ne Medina al Munawwara, debe noronte wala Tayba. A faga noro tu silamaxu ɲa ado Allah faren liyenga tigana do kisega kamanga. Lenki dange falle, maxa xiri Yasrib o bayiramme. Saadu, mungu do ke. Nke debe ke toxo, ke min kere tiyar mene. Ɲitini ya kugere wacca Quraysh ganko ku nalli forogo. I fa i gi fungo hay debe ke noxon ŋa. Kembere i gana sembe kiti keta. I na ri, i na jambe haya, i na hawutu, i na habaganda hakani ŋa, i ni bos hay Saad. A leftin ma Ubayremme. Nke yani Aws do Khazraj xirsenŋa. Ɲani tunka ɲigo be i gema kufune la yimme ŋa, kengen kun golle ɲani nare ha gongo. Kana haqile toxo ha yimme. Ken fal muɲa xirsi sobe sorondanŋa. Kengen kun hara haqile toxo ha yimme. Aws do Khazraj soro. Hara haqile toxo ha yimme. Anke ŋa ca amuro silamaxu fofo su ganta ɲa munafiqaxu ɲa Ubayremme ŋa. O kufaga ɲa axini ɲa Allahu danŋa. Kebe ga o maxi kamman, ken xa ni xa maxo kamman ŋa. Silami su ka, silami tan kaɲani. Kengen kun ŋa Ubayremme, maxa tanga xonnaxun sanxini silamini naxa ŋa. Allah fare tiganando kise ga kamma natu nanta awo naxa ŋa. Nkune ta Allahu, o ku wontu kutana hara gana ɲa taba ane ya. An na maxa ro fonŋa kebe nafa gantan danŋe. An xonnaxun na maxa daga ro sondomon noxon ŋa. Ken falle, an na maxa daga bange soron su ga labana. Ubayremme, ke hasidaxu be do ke teguye be ga maxa ŋa. Ken na maxa daga an jamba ŋa Allah di xefare ŋa jangande. Ken falle an takke su bon. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Silamini jama. Forgano do lansarganko jama. Allah fare tiganando kise ga kamma bataxe ɲa fay ke. Bataxe kenu mumini gilli forgano do lansarganko ŋa. Ado Yahudiyani beni ga birene Medine noxo ke. Laydu be go di naxa ŋa sasa. Allah fare ŋa a di dunte ŋa wi dinandi naburu ŋa. A di sertini ŋuta do xa sertini kini. Musaba moxo ko. Kune ta Allah fa ko to na Allah fare layduntu. Ta Allah toxo, tunka nemu logonte no tunka nemu kiɲandana. Fon fay ke a ga sefe na ngiri Muhammadu Allah nabi ɲimme ŋena, ado mumini gilli Quraysh do Yathrib silamini ŋa. Ado soro beni sikke di batte, ado ku beni kefiya. I gaja di batte ŋa, ku jama bane yani, jama tanani falleya. Forgano beni gigiri Quraysh, finni tere kili bane ke a kamma. I menu guru ŋa, i wi maxa wasana ti siroye, ado torongontaxu mumini naxa ŋa. Ewo, fumbe gene Awfu follaqe ŋa, i tere moxo killi bane ke yani. I muna me famu, i menu guru ŋa, i gi bagandini moxo be. Ti siroye, ado torongontaxu mumini naxa ŋa. Ewa, Sa'ida xa follaqe moxo bane ke yani, i ge ɲi me famunu moxo be. Ken moxo bane yani, i menu guru ŋa, i xani maxa wasa ti siroye, ado torongontaxu mumini naxa ŋa. Haritha follaqe xa moxo bane ke yani. I ge ɲi me famunu ganni moxo be, harsa i menu guru ŋa, i ni i maxa wasa ti siroya, ado torongontaxu mumini naxa ŋa. Ewa, Jushan xa follaqe ŋa moxo bane ke yani, i menu guru ŋa, i xani maxa wasa ti siroye, ado torongontaxu mumini naxa ŋa. Najjar xa follaqe moxo bane ke yani, i ge ɲi me famunu moxo be ganni, harsa i na me famu kunu, i menu guru ŋa, i ni maxa wasa ti siroye, ado torongontaxu mumini naxa ŋa. Amr bun Auf follaqe ŋa moxo bane ke yani, xa i ge ɲi me famunu ganni moxo be, harsa kundu ɲani, i menu guru ŋa, i ni maxa wasa ti siroye, ado torongontaxu mumini naxa ŋa. Ewa, fumbe geni Awsu xa follaqe ŋa, i xa ge ɲi me famunu ganni moxo be, harsa i na me famu kundu ŋa. I menu guru ŋa, i ni maxa wasa ti siroye, ado torongontaxu mumini naxa ŋa. Mumini ŋa, i maxa korinte ma tampinte su wari naxa ŋa ganta ɲa i gede dema sirontaxu maxa wasa de maxa diya tugade ŋa. Mumini su nan maxa mumini tana bisallen man soxe. Muminin su i su nan xaw kappe me ya sere be gana xemparan dangi. Hasuna gaja. Yalla gana ɲa gere gollu bureya de bere gilli junubun golle ya maxa yade walla gere bononde ɲa muminin naxa ŋa. Suna giri hanaro kara kankaman kamma ŋa yadana ke. Hara gana ɲa hayimma banan bere me ɲa gene. Ewo mumini xa sunan maxa mumini keri ti kafiri sababu. Mumini xanan maxa kafiri dema mumini tana kamma ŋa. Allah tangaro no baneya. Muminin fo lampunte ŋa a tangaro nan xa banon kuttu kusu maxa ɲa. Muminin ŋa i sunu me bisallombo ɲa soron tananin palleya. Yahudiyani xa ni be ni sikke do batten ŋa, o wi demana, i worono jaranden xa noxon ŋa. Sere nti torono, o nti sere xa demani kamma ŋa. Silaminin su kisiyen na baane ya. Kisiyen ti ɲaana silamin tanan danŋa ŋa, gajaŋe ŋa, Alla killen ŋa, silamin tanan pallen ŋa. Ewa, saratini ku an xawu ɲaana tolŋon taxu ɲa i naxa ŋa. Be ga te gajaŋe xa su gajantan wa fallen ŋa, fil kappana sunti Quraysh ganke na buren tangana sakketa yimmi yonkin xa. An te doron tanan kara muminin kamma ŋi. Sere su ga na mumini kere, a na ɲa an fofo su deberi. Bimbegunden ŋa ɲaana, ganta ɲa a finga sere ke be kitten ŋa, a bisalle ma ga na yampa maxa ŋa. Muminin su, i su na siga kankaman kamma ŋa, sikki baane. Fofo su nti teli la ganta ɲin siga kankaman kane. An te teli muminin danŋa, sere su an ga xiret fumbe ka kayita, an ga tongondi ta Alla, a do kota legeren ŋa. An ga seren demana, sere ke be geri fi kurumban joppi dina ke, walla an ga yanqandi nan kanŋa, Alla langande ŋa an kamma ŋa, a da butte ŋa, yerdo duna gillen kota ŋa. Falla ɲille suntu dungena danŋa ye, ewa, ma wasaren tu dungena danŋa. Hagana me soxi fumbe xa, hana yille kata Alla kitabe ŋa, a do xay faren kitabe ŋa, tigana kise ga kam. Yahudiyani xa ni benu gona xan.